bow to you. Thank you for all the good work. Umengameli ukhethe yona ndawo ethwaqwagqitha iCOVID-19 ekhatshwa inkulu baphathiswa ephondo lentshona koloni ngethuba belayita ikhandlela unika imbeko kumagosa ezempilo. Wenza oku ngexa uHulumeni ehlaselwa kanobomu ngamaqela aphikisayo namtyola ngongaboneleli uluntu ngevaccine ngexa amanye amazwe asahlumayo selenikezela ngayo. Yes, the vaccine will come. We are making all efforts. I spent the better part of today talking to CEOs of our companies, talking, yes, to manufacturers of vaccines, talking to our Minister of Health, and talking to a number of people about the vaccine. The government is busy working on making sure that we do get the vaccine, and we will get it at the right time so that we can save the lives of our people. Uthi inesi ogqirha nabo bonke abanye abasebenzi besebe lezempilo bangundoqo ekulweni lobhubhani. Ubuncinane ngama-71 abasebenzi bezempilo asebebulewe sesifo kweliphondo. Umengameli usebenzise lithuba unikezela unyaka ka-2020 kubasebenzi besebe lezempilo. You have given life to many of our people. You have saved lives. And tonight we honor you. We want to respect you. Amaqela aphikisayo anyanzela uHulumeni ukuba rhoxise i-10 billion rand ayinikezele kwi-South African Airways ayisebenzise ekuthengeni i-vaccine. I-DA ithi le 10 billion rand ingathenga amachizo kanye i-vaccine ezi-23 million nezinganceda ipersente ezingama-40 abantu boMzantsi Afrika. Ndingumanelisi Dubase weendaba ze-SABC eKapa.